Pakai bakwan tahu risol? Ya boleh. Coba ayo. Pakai sayur? Hah? Enggak. Enggak. Pakai bakwan. Mie inilah mie Mie boleh. telur. Boleh. Bakwan enggak? Ya. Parfum. Bohai. Si peyek apa? Peyek. Tapi bujak kacang. Ya aja, nggak masalah. Banjir, bro. Habis ketua. Habis ketua RT RW. Mau tak? Oke, pokoknya nawaban Paulus sahabatnya. Kaki kami ayo, pincuk aja. Oke, cai, terus. Iya, iya nah. Cai pau. Cai pau ya. Boleh? Roti siomay ayo. Ini roti siomay. Ayo. Pasang. Pasang ya. Boleh? Cây của là iPad nồi bàn. Cây của ya. Ăn trước em bố. Pedes. Ini kau. Supaya nanti kita bersihin nanti nggak jorok kan dia bilang terus apa ini kecap bangau karena waduh disorot kali kan ikan malu kan aduh mana ya mau mana ya atau nanti dia apa dulu berbersih itu nanti dalam luar dia itu orang Enggak apa. nah, sore gue ya kan iya makanya tak malu aja karena jorok itu kan ya bingung aja sore gue ya maaf gue ya aduh aku ya kemana mau duduk di mana kok bersantar kok Enggak apa, ambil aja. oke ya Dari mana ya kan, Ma? Ya semua loh, sekarang tempat kopi kan ya. baru nih Baca. Ini. Dicari, bingung aku sampai tanya-tanya. Iya. Enggak, tapi ku cari di mana siapa yang pesen tadi gitu. Sampai atas ku tanya yang pakai jilbab semua. Ada nambah kan tadi? Enggak.
Satu tadi ya? Mbaknya berapa, Mbak? Satu.